Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Viewers, onora bekkún aram asó buli acá gorí. Alhamdulillah, onorar duar borkote Allah añáre aram raikké. Te aijja uggwá lesson loi házir óiyi onoralla, zibá niki 10 classor new curriculumor English asé ibáttun. To añára saiyum dile ibár máze ki ki asé, ar 10 classor English zibá zara foribólla sóri online ot, taralla beci faida óibo. To onora saile ar channel ore follow gori rakí fariba, zate next lesson uçibar sáte sáte onorar hañsé lesson illa Englishor ebong illa related kessú jinis tulle zate onorar hañsé notification foóñse. To ei hotá lamba no gorí añára dase lesson cúru goríyum. Lesson ebbe cúrur máze asé añárattun lesson máze reading, READING, reading. Reading mani óilde foron. Le yar fore asé pre-reading, pre-reading asé yar máze pre-reading, zibá niki previous zibá asé ebong prior zibá asé, kintu dase ibá previous bolte hoite gele hoó ebong prior bolte hoite gele hoó, kintu dase ibá pre-reading ibá. Yar fore nicottún añáráre hokkán sual goijjé, zin niki pre-reading máze ki hoó, what is language? What is language? Language bolte báca. Entele hoó de, what is language? Báca hare hoó? What is language? Language hare hoó? Language hoóde ibá ki jinis? Zibá añí onoralla video banair, añára Rohingya zubanor máze ibá uggwá language. Entele ere sual gorédde, what is language? Language hare hoó? Báca hare hoó? Yar fore hoóde, what do we use it for? Dui nomborot, what do we use it for? Añára dase híbare it, it bolte zibá language asé, báca asé, e báca híbar dase añára kiyólla estemal gorí? Mani ki harone, hon zagar máze ki harone dase añára language híbare estemal gorí? Tin nombor sual gorér, what does language do for us? Sorry, what does language do for us? Tóile what does language do for us? Language hoóde híba zibá asé, híbaye dase añáralla ki ki goré? Mani language hoóde híbaye añáráre ki ki faida ókkol de, mani añáralla ki ki ókkol goré en hoóde. Okay? Yar fore sair nombor máze, what would our life be like? What would our life be like without language? Tóile what would our life hoóde hondilla óito añárar zindigi gán, be like hoóde añárar zindigi gán hondilla, our life mani añárar zindigi, be like hoile hondilla óito en hoóde. Without language, zodi báca sára, language sára óito buli añárar zindigi yíanor máze zodi honó uggwá báca no tákito, ezone zodi hotá hoóde communication goríbolla honó uggwá zodi illa zuban no tákito buli añárar zindigi yían hondilla óito en hoóde. Mani hondilla goittám añárar zindigi máze, e hotá gán hoóde de. Beci interesting question iyan last one. Ar zai hók, inor answer hono añárattún no lage, buzíbolla uggwá sual goijjé, to onora answer farle better. Ar yar fore sai añára nicottún asé, read the passage. The passage ore dase foro, dile fori. The question, what is language, can have several different answers and all of them may be acceptable for our present purpose. However, let us look at language as a skill, tool, form and functions. Héntolle mani sai, the question, sual óilde, en hoóde the question mani sual lan óilde, sual ziyan hoór, iyan óilde bole, what is language? Báca hare? E báca hoóde iyan ki, iyan e sual iyan loi dase, añára sai iyan hoóde, iyanor kessú aktu explanation sai, zin otto sual goijjé hinir ar ki. Bole báca hare hoó hoóde gele, en hoó zato, what is language? Báca hoóde iyan ki jinis hoiyére sual lan goríle, can have several different answers. Can have hoóde tákit fare. E what is language sual iyanor dase can have tákit fare several mani beca beci, different mani alok alok dóronor, answers mani juab ókkol hoóde. Entole what is language ziyan hoór, sual ziyan hoór, e sual iyanor dase beca beci alok alok dóronor answers ókkol tákit fare, apre ókkol mani juab ókkol dase tákit fare e sual iyanor. And tarfore all of them may be acceptable. Acceptable mani dase kobul gora zade héndilla, muloto lakkain gora zade héndilla ar ki. Entole all of them, them hoiye de zin niki different answer zin hoiye, several different answer, alok alok dóronor beca beci apre ókkol, e apre hín bekkín, juab hín bekkín dase may be óit fare acceptable, lakkain gora zade, kobul gora zade héndilla juab ó óit fare en hoóde. 70% just, may be bolte 70%. kintu furafuri 100% no. Onore hoiye, onore de language ki, one edilla juab diba, ar zon fusar goijje híba edilla juab dit fare, ar zon fusar goijje híba edilla juab dit fare. Héndilla alok alok dóronor ki buli hoi, answer ókkol óit fare bácar sualor mazé. Ar kintu sual, din answer di diye, híinot asé mane juab. Híinore de asé ódde kobul gora za, mane lakkain gora za de, héndilla yó juab óit fare, en asódde. Okay, yar fore hoódde, for our present purpose, however, let us look at language as a skill, tool, form and function. Tóile yiántu koma di dile, ki dekí, onora notice goijjó né, for our present purpose, yián ekkán koma diye, however bade abar koma diye, let us dile koma diye, muloto hoódde de however ibá de asé, yiántu cúruttu lekíbar ucit, zehetu ibá mazé ainné, ar yiánor muúntu ainné, tóile koma di lekí de. Hodún paragraph re endilla de asé koma di dile leké tará. Yiánla, tóile sai, however, zai hobok, mane zendilla hobok, becá zetukkún juab tákibo tákok, híin lakkain goille gorok, no goille no gorok, zai hobok, en hoódde however, however mane zai hobok. Hono zone ekká ham goijje, however, let's continue. Mane zai hobok, añára lagatar gorí, en ziba hoiba, endilla ibá ne. However, hoódde zai hobok, for our present purpose, añárar ehónor mosús hoite gele, mane añára foridde, añárar ehónor mosús olla hoidde. Hone hondilla juab dibo, híin lakkain goró bole goró, no goille no goró, zai hobok, kintu añárar ehónor mosús olla, for our present purpose, añárar ehónor mosús olla de asé, let us look at language, añára de asé age language or uzu sai hoódde. Añára language or uzu sai dilla niki as hoite gele skill. Language, uggwá language ziba hoór, báca ibá mazé asé skill. Skill mane ability, takot lagibo. Language hoódde híba cíkaun ba ebong zana mazé asé añárattún skill ókkol lagibo. Skill bolte ability buli hoó, skill, ABILITY, ability. Tóile skill muloto ability, takot, hono ekkán jinis gorí farar takot ziyán táke, yiánore de asé skill buli hoó. Hono uggwá nuni giya wani cíkar táke, English cíkar ebong Burmese, whatever, ze hono ekkán cíkar, tóile híba de asé no fare, tar mane ibáttun skill nai. Skill bolte ability gán nai, one ziyán dór yián cíkibolla. Tóile skill muloto ability, takot ziba asé, ibá hono ekkán jinis cíkar. Tool, tool bolte sis-bis ókkol, tool hoile malfottor, héndilla jinis ókkol zin asé, inor lagibo, tools ókkol lagibo. Example di buzai, añárattún eggúa ebong ki buli hoó, it, it, sino dua it, it bana forer, it le it bana forile, it bana, fottome añárattún it iba banaibolla, mesal tor hoile language hoóde hénnan ekkán, iba eggúa it mone goró. Tóile añárattún it híbare banaibolla, language uggwáre banaibolla. Tóile añárattún it híbare banaibolla de asé, fottome añárattún it híbare banai fari de takot yián lagibo. It híbare banai fari de skill yián, it híba keéngorí banai yián zana foribo age. Tóile tarfore na it híba banai faijjum. Tóile zaniyum de yián ekkán óilde añár ability, takot. Tóile it híba banaibolla añárattún tool lagibo, it híba banaibolla tool bolte malfottor lagibo, sis-bis. Yar fore de asé form, form mane óilde punzeng. Punzeng, form mane óilde punzeng buli hoó. Punzeng bolte it híbar háñs lagibo añárattún, it híbar malfottor lagibo ebong fúñth ógera lagibo, tarfor it híba banade háñs ziyán asé yián lagibo. Tóile language ore, language or ekkán háñs lagibo. Háñs bolte language, hon language hondilla gorí hoór, yiánor ekkán háñs lagibo. Yar fore de asé functions. Function bolte yián hondilla gorí gora foribo, yiánore lagibo function. Function bolte ziyán ham ógore asé, mane honnán hondilla gorí process function goribo, yiánore de asé añárattún lagibo language or mazé. Eggúa language hoite gele, language hoite ibá de asé, ek language, language sai, as endilla mesal hoite gele, skill, tool, form and function, in de asé añárattún language uggwá mazé lagibo. Har zai hok, yar fore nicettu sai, nicettu hoór first, fottome, fottome de asé, language is a set of skills, dekó na? Language ziba hoór, híba de asé is, oi, a set of skill. Set mane óilde azzú, dhai. Azzú, dhai, set, a set mane eggúa de asé dhai, eggúa de asé azzú of skills. Skills mane ki hoile monot asé, skill mane abar no hoiyum, skill mane óilde ability, takot. I just skill, skill hoi zaiyum, onora mone goriba de takot. Tóile a set of skills, ekkán de asé, eggúa de asé skill or dhai. Tóile skill hín ki ki, mane ki ki zana takot, takot, language uggwá mazé listening, fúna. Fottome de asé, first de asé listening, beci important language uggwá mazé. Ki hoite gele, no fúnodde hoite gele, hotá hoi, hotá hoiyóre lab ki ar no fúner. Te óilo na, na, no óibo. Tóile fottome de asé listening, listening skill táka foribo, fúne de takot táka foribo. Tarfore speaking, hotá hoi fare de takot táka foribo. Tarfore reading, fori fare de takot táka foribo. Ar tarfore writing, leki fare de takot táka foribo. Tar mane sairkán de asé skills muloto mutamuti lagibo eggúa language bolte. Tóile fottome listening, speaking, reading and writing, e sairgúa de asé skill must añárattún lagibo. Hé, yar fore hoódde, they are often known as the four language skill. They are bolte e sairgúa skill ziyán hoiye, listening, speaking, writing, reading, e sairgán, sairgán, E sairgán inolla dase, inore dase refer goijjé they hoó de ibá. Éndilla they are often known, hóde e hínore dase becir bák zana za, sina za, known hoile mani zana za, as the four language skills. The four language skill buli hoiyóre dase e sairgán dase sina za hóde. Of these four skills, of these four skills, e sairgán skill zin ze sairgán hoiyé, listening, speaking, reading and writing, e sairgán skill ot mazé, of these four skill hóde, e sairgán ability takot ziyan hoiyé, e sairgán skill ot mazé, the listening skill is, listening skill ziyan asé, en nam bole is the first to develop, hóde yián dase fottome develop ó. E sairgán skill ziyan hoiyé, listening, speaking, reading and writing, e sairgán mazé dase listening skill ziyan hoó, yián dase fottome develop gora fore. Fottome develop gora fore boloto, fottome yián develop ó, fottome yián dase develop ó, fottome agottú listening skill develop óibo, tarfor oinno arekkán. Yián lai age hoilam, etolla listening skill hóde yián dase fottome develop ó sairgánor bútottún. Erfore it develops, listening skill ziyan hoór, yián dase develop gore, develop ó. Tóile listening skill develop ó de yián thík asé, tóile na hottún develop ó de. Tóile hóde listening skill hóde yián dase it refer to, it refer to the listening skill yián niya. Tóile listening skill hóde yián dase develop ó during the first 18 months of babyhood. Gura fua uggwá, gura bacca uggwá ba mar feçottú ói baade, during the first 18 months, fottome ite zettót mazé 18 mac óibo, 18 mac solode hétunor mazé dase hítar listening skill dase bare. Mesal hoite gele 18 mac ói dile fua uggwá añára fottu dhap marile híte dase buze, ekka ekka muk gale háñci fare, mani añára hotá hoide dase híte funi fare, funer kintu motamuti funer ekka ekka. Funer bolte híte yián añí ki hoide buzto sar, kintu mati no fare. Tóile speaking skill no tattún, kintu ki ói giyói listening skill baijje. Tóile listening skill hóde hénan dase bare during the first 18 months of babyhood. Uggwá gura fuar dase fottomor ite 18 mac óde tunor mazé, 18 mac solode, during mani solode, 18 mac solode time mazé dase listening skill dase ki goribo, baribo. Yarfore the speaking skill develops, speaking skill ziyan asé, to hotá hoi farede ze takot tan asé, takot yián dase baribo at about the age of 1 or a half years or so. Itar speaking skill yián dase baribo ite 1 bosór ebong 1.5 bosór otóba 1.5 bosór tún beci. Or so mani otóba 1.5 bosór tún beci ónor fore, 1 bosór, 1.5 bosór, 1.5 bosór tún beci ónor fore, hétun mazé tar speaking skill ziyan asé, yián ekka ekka baribo. Baribo bolte ite kessú ma, ba, dada, ma, igun zin hoire gura hoinde, in dase ite ekka ekka hoit faribo. By about 4 or 5 years of age, by about mani ite dase zettót mazé 4 or 5 years of age, zettót mazé 4-5 bosór ói zaibo goi gura fua uggwá, héttót mazé the child is able to use, e fua híba dase is able to use mani furafuri estemal gori faribo. His morot óile hítar his óibo, maiyafua óile her, mani ziba gura fua hoór iba zodi morot ebo maiyafua zai hók, tóile his or her mother tongue, hítar ma dinna zuban ziba asé iba añárar mani hítar ziba báca asé eriya, zar nizor ziba mother language asé, mother tongue asé, ibar dase estemal gorit faribo quite efficiently, bála bábe estemal gorit faribo, mani fursot bábe dase mar zuban ziba asé, añárar bade mani itar language ziba asé mother tongue, ibar dase ite 4 bosór ebong 5 bosór boyosor mazé fakka furafuri quite efficiently dase bála gori estemal gorit faribo fua híba. Te tar mani añára buzí de, sorry. Hé, tar mani añára buzí de, entóile fottóme dase añárattún language, eggúa language, language óibo eggúa skill or set, zibar mazé sairgán skill asé, ekkán óilde listening, arekkán óilde speaking, arekkán óilde reading, arekkán óilde writing. Ei sairgánor dase añára four language skills buli hoi zana za. Ei sairgán skills or bútottu listening skill hóde yián dase fottóme develop óibo, yián dase develop óibo fottómor gura fua uggúa, zettót mazé 18 mac óibo, héttót mazé, tar mani 1 bosór 6 mac ar ki, ettót mazé dase fua ibar boyos, mani listening skill develop óibo. Tarfore ibe hotá hoó cúru goribo, hoito 1 bosór ebong 1.5 bosór, 1.5 bosór tún beci ói zagói bazi kintu, héttót mazé ibe hotá hoó cúru goribo. Zettót mazé fua iba 4 ebong 5 bosór boyosor mazé óibo, héttót mazé fua iba híbar mother tongue ziba asé ibare fursot bábe estemal gorit faribo. Tarfore it is only, hoóde yián de asé when, o time o, the child goes to a school, de tó fuain school ot de time hoóde. Honnán, ziyán 5 bosór, 4 bosór, 5 bosóror bútore fuaiba school ot zaibo, that, ziyán he or she learns, híte ebong híbaye cíke to read and write, fora ebong leká cíke de time na. Tar mani añára buzí de yiántun listening skill de asé 18 macor baijjé, speaking skill de asé ki buli hoi? Sairgán skill hoi de yián lo, speaking skill de asé 1 bosór, 1.5 bosór, 1.5 bosór beci baijjé. Tarfore reading, writing iín de asé, e skill edin yián de asé bare 4 oddó 5 bosóror mazé yián hoóde. Yián buzábolla hotá yián hoi dibo. Tóile reading oddó writing skill baribo de 4 oddó 5 bosór kiyá. Hétun ma híte quietly tar mother tongue language or de asé estemal gorí tare, étolla híte school, en nani tar school de time, school ma híte reading, writing ore ki gore, learns gore, cíke. Acá gorí onora buzí faijjó buli. Lesson ken lage comment gorí zanaiba, faille onorar bondúr sáte lesson ore share goriba, zate onorar bondú freely de asé online tun English ore cíki fare. Toi last, onoralla request, onora zodi channel ot notun ói tákile channel ore subscribe gorí rakíba. Ar bell icon ore click gorí ore, bell icon click gorí all di rakíba, zate onorar hañsé lesson tulibar sáte sáte notification foóñse. Assalamu alaikum.